Ar smaoine tú riamh faoi de chud cearta agus tú ag sipadóireacht, rinne muide tugra ranga le dearnas áit in orna taide maidir ar gearta mar hóltóirí. Is tóltóirí a daoine nó agrachtaí a cheannaín airí nó seirbhísí le núsad go pásanta iad hain. Mar hampla is tóltóirí muide nuair a cheannaín muid airí, bia agus fónanna. Ach seo an rud atá simúl. Is tóltóirí freisin muid nuair a ícinn muid le haidh seirbhísí ar nús an bus, credmheasc an fón agus an grúigire. Mar a hálíonn sa lá tainneamhain, tá muide in an ceannacht ins na siúpaí nó ar líne. Is cuma cé acu tá cearta tóltóra ain. Meas tú céirdíad na cearta tóltóra seo. For muid amach go bhfuil lí áid an a thugann ar gearta dún. An chéad chearta tá ain mar hóltóirí, ná go mbíonn mianach an mharagans na hairí. A bhóclaní siimplí is gá go mbeadh cuma mhaith ar an aire agus é ar chaidan a bheitfa a sú leis bunaí ar a brais sa díictúir. Is gá go mbeadh airí éireannach gon aimime a ceapaí rób. Ciallaíonn sé seo gur chóir go ndéanach an aire an rud a bhí ceapaí ró. Ba chóir mar hampla go ndéanach tóstéir a rá na hósta. Ba chóir go mbeadh airí a cheannaín muid, de réad éon cur síos a léiríomh dún maidirlób. Mar hampla má tá iscí dhéanach scríofa ar lipéad cóta, ba chóir go gcuineach sé amach an bháisteach. Má cheannaíonn tú airí bunaí ar sampla ar nús bia, cúran nó péint fiú, nuair a thugann tú bhaile ba chóir go mbeadh sé díreach ar nús an sampla. Muna bhfuil is feidh beile réiteach. Tá cearta tóltóra ain ní bháin agus muid ceannacht airí, ach freisin nuair a ícinn muid ar seirbhísí. Ciallaíonn sé seo go gahanna scileann na cuí a bheith an tae a ícinn muid chun an seirbhísí dhéanamhún. Agus nach níonar aon dochart a aoní. Cai siad freisin cinn tú go leanann siad an rialacha maidide le airí, mianach an mharaga a bheits an ábhara úsáidann siad mar hampla. Céard a hálíonn má tá airí lochtach, nó muna bhfuil an obair seirbhíse ar chaidan sách má. Bhfuil deireann an slí go raibh muid a d'idir sása a fháil. Ciallaíonn sé seo go bhfuil ceartain ar eisíoc, sé sin ar náirigad a fháil ar eis, deisiúchan, sé sin an aire bheith deisithe, nó málairt aire, sé sin ceann nua a fháil. Tá muid a níos a déana ó bhhad níos mó ceannacht ar líne, ar bhearas digitach agus ar bhónanna á dhéanach a héas go bhún. Tá cearta tóltóra ain ar líne freisin, cosúil le bheith ceannacht a siúpa, ach mar hirannaí gan Aontas Eorpaí tá cearta bhreisein agus muid ceannacht ar líne. Tá ceartain ar eisíoc muna gcuirtear na hairí chugaintis go sríocha lá. Tá sé go cheartain aire a chur ar eis maríonn tú daontain. Tá sé seo difriúil go cheannachan sa siúpa, mar sa siúpa tá tú ná an aire a heiceal amach, rud nach chuil tú ná dhéanairí ar líne. Is féidir leat cealú a dhéanamh ar chunra seirbhíse a thucann tú suas ar líne, tíbhaiste go 14 lá. Sampla dó seo ná nuair a cheannaíonn tú áireachas ar líne gon fón. Tá sé de cheart ad rud lochtach a chur ar eis, díreach mar atá dá gceannach tú is siúpa a. Ar cheanna tú riamh ceol nó leabhar ar líne, nó fiú gur clicáil tú an creappa ceannachan in-appas a gluiche is fearr leat. Bhfuil ba chóir don solatharóir é bheith aibhsí agus siléir, nuair a bhí an ceannachan ar hí tarlú agus ba chóir go ndéanaí de chearta siléirghait. Le linn an taide fuair amach go bhfuil freagrachtaí orainn chomh maith le cearta a bheith ain. Ciallaíonn sé seo go bhfuil páirt le nimmart ain héin, chun a bheith mar hóltóirí ciallmhara. Tá sé suas ain héin a bheith an eolas maidir ar gearta tóltóra, chomh maith le cén uair agus cén chuí bhfuil muid an adiad a chud a bhaim. Ba chóir chun cuairtú thart agus muid ceannacht airí nó seirbhísí chun an maraga is fearr a fháil, maidir le prais agus mianach nó cáilíocht. Ba chóir chun freisin beag an taide i dhéanamh sa le ganin muid le cén tú go bhfuil an tólas a liug ain. Má tá clás an ain maidir le aire nó seirbhís, is gá chun crothannas ceannachan a bhfuirim admhail nó rátas baince bheith ain. Is cuma céir de cheannaín muid tá bailach ar leach an a úsáid. Má hitsin an fón sí sa leithreaswim
nó má leidín an tíléine sa níochan. Is ormsa tá an locht agus níor is siúpa. Níl me idideal éon sása. Cholua agus a thugann tú fi deara go bhfuil locht ar an aire nó seirbhís. Ba chóirgait de chlásanna chur an núil gon díaltóir nó loch seirbhíse cholua agus is féidir. Fuairmuid amach faoin ar Cearta agus Freagrachtaí ó dhá gníomhaireacht Tomhaltóra. Snéad an Comisiún Nóiméacht agus Cosint Tomhaltóirí nó an CICT agus Cólachas Tomhaltóirí na hÉireann nó an CTA. Is eagraíocht é an CICT atá bunaithe ag an rialtas agus a richan an suíomh idirlín consumerhelp.ie. Sin aim atá leis na go bhfuil cosint ag Tomhaltóirí. Go bhfuil siad ar an eolas maidir lena Cearta agus go bhfuil díaltóirí agus loch seirbhíse ag gcoil do réir an dlí. Bhain a grúpa Tomhaltóirí Cólachas Tomhaltóirí na hÉireann ar wathela Tomhaltóirí, trí labhairt ar a son agus áard a tharraingt ar nithe a bhí a chuir isteach orb. Brenna, is cuma cinnéis muid, tá Cearta agus Freagrachtaí ain. Má tá muid ar an eolas maidir lena Cearta agus Freagrachtaí Tomhaltóra, cíntóidh sé sin go bhfuil muid an marga is fearr dar neirigid.